Trevor Henderson, creador de críptidos o criaturas interesantes y perturbadoras. En este video escucharás algunos sonidos que producen los monstruos de Trevor Henderson. Antes de empezar no olvides suscribirte y activar la campanita. Overlocker o Observador es una criatura enorme del grupo de los titanes, del cual más adelante te voy a hablar. Hasta ahora no se sabe cuáles son las intenciones de la criatura, pero es de certeza que no son nada agradables. El titiritero gigante es una criatura enorme. Su nombre le fue dado gracias a esa marioneta que parece estar controlando con su apéndice. Tiene un pico similar al de un pájaro. Esta criatura cuando aparece no significa nada bueno. El titiritero gigante parece poseedor de otra criatura conocida como la marioneta. Floorball Creek. Esta es una criatura extremadamente peligrosa. Ya te la había mencionado en un video donde hablo de una criatura de Trevor. En aquel video hice mención a sus características y en este video escucharás su respectivo sonido. Por último está esta criatura, de cual ya creo que la conoces, The Wandering Doom o la Perdición Errante. Es una criatura humanoide bastante extraña. Este gigante apareció no hace mucho y en definitiva es una criatura bastante extraña y peligrosa. Ya. Suscríbete y dale me gusta para más videos.